Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz longx hnyouv haic duqv nzuonx daaih buangh doic nyei naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo biaa laanh daaih duqv nzoih nyei oc, laengz zingh Tin-Hungh. Laanh bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng mbuo oc, laaix. Oc, zeiz yie oc, ga'kaeqv. Yaac fih hnangv nyei oc, zorqv yie bun taux buov dauh fin-saeng oc, Yauh Fuqv fin-saeng, Guei Liemh fin-saeng caux Zanc Fin fin-saeng, zorqv yie oc, buov dauh fin-saeng aac. Zorqv yie yietc zungv oc. Fih hnangv nyei oc, zorqv yie taux yietc zungv mienh muoz, laengz zingh. Fih hnangv nyei oc. Hnangv naaiv zorqv yie bun mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, a'hneiv aengx zipv mbuo oc, zipv mbuo yietc zungv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv ih muonz oc, yiem naaiv 5 hlaax 24, 2024, mbuo aengx nzuonx daaih buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Hnangv naaiv nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz jienv nyei yiem ih hnoi mbuo aengx borqv jienv oc mbuo nyei Ging-Sou nyei liuz wuonv nyei gorn-ndoqv zueih yietv zueih nyeic nyei mbai jienv mingh. Laengz jienv nyei yiem ih hnoi se gorngv taux yietc norm hoc dauh oc, mba'hnoi dingh. Jauv kaeqv buatc jiex mba'hnoi dingh nyei fai? O, mv buatc jiex, buatc mba'hnoi siqv fai mba'hnoi yaangh. Mbuo naaiv dongh hnoi wuov, laaih wuov, jiex daaih wuov norm hlaax wuov, mbuo taaih deix mba'hnoi siqv wuov. Weic zuqc ninh mouc ba'laqc camv jiex ndaangc mba'hnoi siqv. Mv baac ih hnoi mbuo oix buatc yiem Ging-Sou gorngv taux mba'hnoi dingh. Hnangv naaiv nor mienh muoz mbuo bieqc daaih oc, tov mbuo fih hnangv nyei oc, juangc jienv oc, zatv fungx bun mbuo nyei jiu-baang doic, bun yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz aengx duqv bieqc daaih juangc jienv borqv jienv hoqc jienv Ging-Sou mingh oc, ga'kaeqv. Zingh nyei oc, laaih mbuo borqv jienv daaih ndaauv haic, yie hnamv daaih mienh mv baac duqv hiuv taux Ging-Sou camv haic. Maaih deix buo dauh fin-saeng, mbuo i dauh yiem naaiv hnangv gorngv nduov wuov, mienh waac naaiv gorngv nduov wuov, fin-juv yiem nduov wuov gaengh ndaangc njungx hnangv lorqc. Maiv mienh njaaux, gaengh ndaangc njungx, mbuox mienh mbui aqv, mienh daaih buatc mienh bieqc. Benx juv benx Rottweiler wuov nyungc haih ngaatc mienh wuov nyungc. Maaih deix buo dauh fin-saeng mbenc, maaih mbenc Ging-Sou yaac maaih Tin-Hungh nyei Ging-Sou, maaih Tin-Hungh nyei cong-mengh daaih bun taux mienh duqv muangx duqv haiz longx nyei lorqc. Hnangv naaiv nor norm qangx bun naaiv deix buo dauh fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac buangh deix mienh muoz oc. Lengc jeiv nyei oc, jiex daaih gaax maaih deix nyungc fai oc, maaih deix nyungc gong-bou, maaih deix nyungc jauv-loz yiem mbuo nyei guoqv, yiem mbuo nyei dorngx dauh oix jiu tong deix fai oc. Hnangv naaiv nor yiem fuqv fin-saeng aac. Baengh orn mienh muoz nduov, a'hneiv haic duqv buangh mbuo yietc zungv. Gorngv taux jiex daaih nor se jiex daaih norm leiz-baaix maaih ndau wuov mbuo mingh caux jienv domh hnyouv gorn nyei jiu-baang bieiv mingh nduov hoqc, mingh hoqc taux hnangv haaix nor dorh jiu-baang gauh longx nyei hnangv haaix nor nduov benx fu-sux nyei bieiv, longx haic, orn hnyouv camv nyei Ging-Sou nyei waac, nduov bun mbuo haih duqv benx fu-sux nyei bieiv, zatv ganh fu-sux hnangv Ziouv Yesu nor. Liuz aengx nduov hnangv haaix nor zorc mbuo nyei jiu-baang bun ninh duqv Tin-Hungh ceix fuqv camv faaux, duqv henv faaux, duqv Tin-Hungh nyei waac gengh longx haic tengx yie mbuo. Wow, hnangv naaiv Yauh Fuqv fin-saeng gorngv nor, mv zeiz Yauh Fuqv fin-saeng mingh njaaux oc, mv baac Yauh Fuqv fin-saeng mingh hoqc, aengx mingh hoqc zipv. Mv gunv Yauh Fuqv fin-saeng benx fin-saeng die oc, Guei Liemh fin-saeng mbuo benx fin-saeng die, maaih ziex dauh benx fin-saeng dongh zunh doz fai njaaux daaih lauh ndaauv haic, mv baac mbuo hoqc hiuv nyei jauv naaic yietc liuz mv haih oc, nzengc mbuo zanc-zanc oix zuqc hoqc hiuv. Hnangv nor jangx oc, wuov Yauh Fuqv fin-saeng gorngv ninh mbuo aengx mingh hoqc oc, gapv zunv fin-saeng aengx mingh hoqc. Naaiv bun cing gorngv aqv, meih caux yie nor aengx jaa hoqc gauh camv oc. Yie nor horpc zuqc hoqc camv hoc laaih, zingh nyei mongh longx nyei zanc naaiv. Longx hnyouv oc, laengz zingh oc, laengz zingh Yauh Fuqv fin-saeng. Guei Liemh fin-saeng aac, jiu tong deix caux mienh muoz oc. O, a'hneiv aengx duqv buangh nzunc oc. Liuz ih jangx taux lorqc gorngv taux wuic nor se za'gengh a'hneiv gauh longx gauh yaac wuov mbuo dauh dauh Giduc mienh aqv, mv gunv zoux fin-saeng fai zoux horqc saeng fai, mbuo dauh dauh mv haih hoqc mv ziangx lorqc. Liuz zuov taux mbuo leih naaiv baamh gen mbuo cingx daaih hoqc duqv ziangx Ging-Sou hnangv. Nduov wuov norm-norm qangx norm ziangh hoc mienh zunh doz naaic daaih maaih dorngx daaih zorc duqv mbuo, njaaux duqv mbuo, mbuo maaih dorngx hoqc nyei. Liuz da'faanh mbuo mv dungx nduov zuqc mbuo ganh gorngv mbuo haih gauh aqv, mbuo hiuv gauh mv zuqc hoqc hnangv nor hnangv. Liuz daaih ka'fiqv nyei lorqc, ka'fiqv nyei maaih deix yaac mv duqv mingh. Mbuo yaac guaax hnyouv nyei, nduov wuov duqv hoqc duqv orn hnyouv camv gau liuz aeqv, mbuo hoqc zoux jienv mingh wuov douc maaih deix yaac hoqc zoux yaac aqc zoux mv duqv, maaih deix yaac mv oix hoqc hnangv nor. Naaiv benx dongh wuov mbuo dauh dauh qiemx nyei mbuo. Mv gunv hnangv haaix nor yaac mbuo lauh lauh mbuo duqv haiz nzunc fai mbuo yietc nzunc mbuo haih zorc deix, yietc nzunc zorc deix hnangv nor jienv mingh aeqv, tov Tin-Hungh tengx jienv. Hnamv jienv nduov wuov dieh nzunc aengx maaih naaiv se mbuo haih duqv juangc jienv aengx hoqc camv jienv mingh. Laengz zingh camv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Laengz zingh oc, laengz zingh Guei Liemh fin-saeng orqc. Hnangv naaic nor aengx duqv jiu tong duqv porv mengh duqv taan deix bun mbuo. Mbuo zuqc zanc-zanc hoqc hiuv. Haaix zanc dongh mbuo mv zuqc hoqc hiuv aqv, se dongh mbuo mingh caux Ziouv Yesu, mingh caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh liuz nor, yiem norm ziangh hoc nor mbuo mv zuqc hoqc aqv. Eix leiz se nzuonx seix wuov orqc. Zanc-Fin fin-saeng aac, gorngv deix waac buangh mienh muoz oc. Yiem wuov mienh naam hnangv haaix nor, yuoqv duih deix mbiungc fai hnangv haaix nor oc. Da'yietv se laengz zingh Tin-Hungh yaac dongh wuov jiex daaih ndaangc wuov norm leiz-baaix mbuo duqv buangh doic mbuo juangc jienv gorngv qiemx zuqc, mbuo qiemx zuqc juangc jienv daux gaux weic bun tov Ziouv bun lungh duih mbiungc daaih. Jiex daaih mv deix norm leiz-baaix za'gengh lungh duih mbiungc longx. Gaeng zuangx yaac mienh muoz yaac zuangx lamh nzengc aqv. Maaih deix yaac cuotv duqv longx, maaih deix wuov mv zoux hnyouv ndaauv, mv zuov cun-gen mbiungc daaih, baac zuangx ndaangc mingh dangv jienv, baac cun-gen mbiungc mv daaih se nyim waaic deix. Dongh wuov zoux hnyouv ndaauv zuov jienv wuov deix se cuotv duqv longx nyei. Laengz zingh Tin-Hungh, camx dorn gengh duih duqv mbiungc longx nyei. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo yiem naaiv baamh gen oc, yietc gueix fai yietc cun jiex yietc cun dongh mbuo qiemx zuqc nyei oc, mbiungc yaac duqv duih daaih. Mv gunv maaih deix zaih deix oc, maaih deix nziouv deix oc, hnyangx-baav yaac gengh daaih duqv nziouv nyei, hnyangx-baav yaac daaih duqv zaih liuz aqv. Ih hnyangx nor yaac aengx daaih gauh zaih deix. Se mbuo buatc taux gorngv yietc zungv nyei nyungc lungh ndiev goiv yienc jienv mingh oc, maaih deix daaih yaac daaih duqv zaih, maaih deix daaih yaac daaih duqv nziouv. Liuz hnangv ih hnyangx nor oc, lungh jorm za'gengh jorm camv gorx. Naaiv se yiem mbuo ganh baamh mienh nyei mbuox zoux cuotv daaih oc, weic zuqc mbuo goix ndiangx aengx zoux bun douz-sioux cuotv, zoux bun lungh ndiev jorm jienv mingh, jorm jienv mingh. Hnangv nor se mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, Tin-Hungh ziouc se hnamv mbuo oc, bun mbiungc duih njiec yiem naaiv deix caamx. Yiem naaiv Taiv deic yaac fih hnangv nyei oc, duih mbiungc daaih naaiv deix caamx nor gengh duih duqv camv deix nyei yaac jiez gorn aqv, mienh aqv, jiez gorn mv gaengh duqv zuangx oc, se mbenc fuqv ndie lo haaix oc, mbenc jienv ndeic weic oix zoux ndeic lo haaix ga'kaeqv. Ndau wuov haiz meih caux ndau wuov zoux fin-saeng gorngv taux duih mbiungc zoux ndeic zuangx maeqc zuangx mbiauh zuangx ziouc ga'naaiv mbiungc naaic longc jienv. Mv baac ih zanc haiz lauh deix mv duqv zoux ndeic, mv bei haiz zoux ndeic mv duqv zoux ndeic laah. Mv duqv buatc gorqv-maeqc hlo ni, mv duqv buatc mbiauh hlo, mv duqv buatc wuov ga'naaiv zuangx hlo jienv faaux, hlo jienv faaux, faeng maeng jienv daaih naaic haiz hnyouv haiz longx gorx, haiz njien-youh gorx. Yie naaiv mungv haiz mv duqv buatc deix qangx, mv duqv buatc deix ga'naaiv buatc janx nyei hnangv. Mv baac duih mbiungc nyei oc laah, naaiv Zingh Maengx mv baac duih mbiungc nyei. Yie caux yiem Zingh Maengx gaengh duqv njiec sien lorh aqv. Mv baac buatc duih mbiungc deix nyei se ih zanc naaiv se buatc mba'hnoi baeqc aqv, se mba'hnoi mv sieqv, buatc haaix yaac baeqc aqv, haaix mv sieqv. Mv deix ih douc benx hlaax ndau wuov benx hlaax junh oc. Yie mbuo mv dongh Taiv deic fai hiuv duqv Janx-Zei mbuo fih hnangv nyei lorqc. Hlaax naaiv junh haiz nzueic haiz ga'nyiec aqv. Hmuangx yie mingh yangh jauv ndiev maengx lomc ndiev maengx ndau wuov laangh horngc, nqaapv duqv deix ndau wuov hlaax nyei fangx daaih gengh se nzueic gau laah. Gu'nguaaic lungh njang gau hnangv maengx nqa'haav maengx naaiv laah. Se laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh goux, Tin-Hungh ganh gunv jienv oc yiem naaiv norm lungh ndiev. Naaiv laengz zingh oc, laengz zingh oc mienh muoz gorx-youz dorh muoz dongh mbuo duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac oc. Laengz jeiv nyei yiem ih muonz mbuo oix hoqc yietc norm hoc dauh gorngv taux mba'hnoi dingh mangc gaax weic haaix diuc mba'hnoi dingh liuz aeqv, se maaih haaix nyungc nyei jauv cuotv daaih oc. Hnangv naaiv laengz zingh oc mienh muoz, mv gunv yiem naaiv Taiv deic oc, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^setv oc, dongh ih muonz mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc mangc yiem naaiv norm ziangh hoc fai nqa'haav meih mbuo aengx duqv bieqc daaih juangc jienv. Yaac maaih ziex dauh oc, yiem ganh norm guoqv, yiem Gau^li fai oc, mingh cuotv mingh zoux gong yiem ganh norm guoqv. Longc hnyouv oc, longc hnyouv dongh yie mbuo haih benx mbuo nyei doic yaac duqv dorh Ging-Sou orn deix mbuo hnyouv, mv gunv mbuo yiem fatv yiem go oc, ndoqc nyei qangx fai qiemx zuqc hnyouv qaqv nyei ziangh hoc oc, hnangv naaiv nor Tin-Hungh nyei waac haih benx hnyouv qaqv bun taux meih mbuo dauh dauh oc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor lengc jeiv nyei yiem ih muonz se oc, wuov Zanc Fin oix dorh, Zanc Fin fin-saeng oix dorh jienv mbuo juangc jienv oc mangc ih muonz nyei houx-dauh gorngv taux mba'hnoi dingh. Hnangv nor ndaangc mbuo oix juangc jienv mangc Ging-Sou hnangv nor tov Yauh Fuqv fin-saeng oc dorh mbuo jiez gorn oc daux gaux tov Tin-Hungh ganh dorh jienv mbuo mienh muoz oc. Naaiv mbuo daux gaux oc. Zornc Diex Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih ndorm yie mbuo duqv juangc jienv yiem naaiv buangh doic weic duqv zipv Ziouv nyei waac tengx yie mbuo nyei sienx fim henv faaux, tengx mbuo hiuv duqv Tin-Hungh longx faaux, yaac tengx yie mbuo ndau wuov haih hiuv duqv mbuoqc Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh yiem mbuo ndorm muonz nyei maengc. Zornc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, weic duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, yaac duqv zipv Tin-Hungh nyei wuov ziangh maengc nyei douz yungz yie mbuo henv faaux. Dorh ziec Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, tov Ziouv Singx Lingh dorh Zanc Fin fin-saeng, dorh Ging-Sou nyei waac daaih taux yie mbuo. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo yietc zungv dongh muangx nyei mienh, ndau wuov haih bieqc hnyouv mengh baeqc Tin-Hungh oix bun yie mbuo hiuv nyei jauv, bun yie mbuo suonc hnyouv nyei mbuoqc Ziouv nyei waac oc. Zornc Diex Ziouv aac, yie mbuo naaiv daux gaux juix deix ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo, kuinx yie mbuo, tengx yie mbuo aengx ndau wuov nyei maengc goiv yienc. Weic Ziouv nyei waac ih ndorm bun yie mbuo haiz nyei. Zornc Diex Ziouv aac, yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh Yauh Fuqv fin-saeng oc. Hnangv mbuo juix norm ziangh hoc oc, bun Zanc Fin fin-saeng dorh jienv mbuo juangc jienv mangc ih muonz nyei Ging-Sou oc. A'hneiv nyei zorqv yie mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz oc, zorqv yie Yauh Fuqv fin-saeng die caux Guei Liemh fin-saeng die caux Kaeqv fin-saeng caux Lai fin-saeng, mbuo za'gengh haiz longx hnyouv haic yaac laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv mbuo duqv yietc norm leiz-baaix nyei mbu'ndongx qangx jiex daaih, bun mbuo maaih baengh orn. Liuz bun mbuo ih muonz mbuo maaih lengc jeiv nyei qangx bun mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih buangh doic, bun mbuo yiem naaiv juangc jienv hoqc Ging-Sou. Yaac laengz zingh mienh muoz mbuo ziex guoqv yiem ziex norm deic-bung, liuz mbuo maaih camv nyei mienh muoz liouh hnyouv juangc jienv bieqc daaih yiem Iu-Mienh dienx taaih bun mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou. Yaac yiem naaiv maaih deix fiev fienx orn hnyouv doic tengx duqv yie mbuo maaih hnyouv qaqv. Baac laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv mbuo duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou jiex daaih ziangh hoc zungv lauh ndaauv deix aqv. Mbuo mienh muoz doic mbuo jangx duqv mbuo hoqc nyei Ging-Sou nyei houx-dauh nyei fai? Yie sienx gorngv mbuo mienh muoz doic mbuo jangx duqv longx nyei. Mbuo nyei Ging-Sou nyei houx-dauh se gorngv taux liepc wuonv nyei gorn-ndoqv, weic mbuo borqv jienv jiez gorn yiem Tin Deic Douh daaih, yietc kang jiex yietc kang naaic mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yaac dongh wuov lengc jeiv dongh ih muonz yie oix maaih buonc caux mbuo mienh muoz doic juangc jienv hoqc Ging-Sou. Yiem naaiv kang Ging-Sou naaic gorngv taux houx-dauh gorngv taux mba'hnoi dingh. Mv baac gorngv taux mba'hnoi dingh nyei eix leiz, yie sienx gorngv mbuo mienh muoz doic mbuo yiem ganh norm deic-bung fai ganh, mbuo duqv zinh ndaangc hnoi mbuo mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo haiz mienh gox gorngv jiex mba'hnoi dingh nyei fai? Mv baac dongh yie mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc se yie haiz mienh gox gorngv deix gorngv, yietc hlaax nyieqc laaic maaih norm hnoi gauh ndaauv deix. Eix leiz se norm hnoi laaic mba'hnoi ninh guinh, haiz ninh mbuo gorngv gouv gorngv mba'hnoi laaic caux hlaax guinh jienv mingh, liuz ninh buangh doic, liuz norm hnoi laaic cingx daaih gauh ndaauv deix. Haiz mienh gox gorngv hnangv naaic, mv baac mbuo mv hiuv duqv naaic za'gengh zien fai jaav. Liuz aqv, bun mbuo ih muonz yaac oix caux mbuo juangc jienv hoqc nyei Ging-Sou se yiem wuov Yo^su^waa da'10 zaang, yiem da'7 yiemc mingh taux 15 yiemc Ging-Sou. Mv baac Ging-Sou nyei mouz deic se gorngv mbuo doqc yiem Naaiv zaang Ging-Sou yiem da'yietv yiemc liuz mv zaang nor, ninh gauh hiuv taux ninh nyei jauv-louc mv baac buatc ninh nyei mingh taux 40 yiemc Ging-Sou za'gengh ndaauv nyei mv baac mv haih gorngv duqv nzengc. Liuz yie lorz deix dongh wuov njapc qangx nyei nzutv zunv gorngv. Liuz oix caux mbuo mienh muoz yiem naaiv juangc jienv hoqc. Liuz gorngv taux mba'hnoi dingh. Liuz mba'hnoi dingh nyei eix leiz mbuo haiz gengh, yie sienx gorngv naaic mbuo mienh muoz doic mbuo duqv doqc Ging-Sou camv. Liuz mbuo yaac haih mengh baeqc haih bieqc hnyouv taux mv zaang Ging-Sou, weic haaix nyungc mba'hnoi dingh. Liuz mba'hnoi dingh ninh nyei eix leiz hnangv haaix nor. Liuz oix caux mbuo mienh muoz doic mbuo juangc jienv hoqc. Liuz bun mbuo mangc taux oc, mbuo nyei dauh gorngv taux mba'hnoi dingh. Liuz bun mbuo mangc mingh taux yiem, ih muoz yaac bun mbuo juangc jienv hoqc dongh gorngv taux bun mbuo maaih i ginc fai i joux waac fai i kang. Liuz bun mbuo juangc jienv hoqc. Mba'hnoi dingh se weic Yo^su^waa caux Aa^mo^lai Mienh mborqv jaax. Naaiv ninh nyei mouz deic se dongh naaic. Liuz bun mbuo mangc taux dongh wuov gorngv taux aqv, mba'hnoi dingh. Weic haaix nyungc mba'hnoi dingh daaih weic, naaiv se weic gorngv taux weic wuov Yo^su^waa caux Aa^mo^lai Mienh mborqv jaax. Liuz bun mbuo mangc taux da'yietv nyungc gorngv taux gorngv Yo^su^waa dorh jienv mborqv jaax gauh henv jiex nyei yietc zungv baeng-maanh yiem Gin^gan cuotv jauv mingh caux Aa^mo^lai Mienh mborqv jaax. Naaiv mbuo buatc dongh mv norm dorngx se jiez gorn, jiez gorn bun mbuo buatc taux dongh mv kang nyei mouz deic. Liuz bun mbuo mangc jienv borv jienv mingh yietc kang se mbuo mangc taux yiem da'betv wuov yiemc, ninh gorngv taux Ziouv gorngv mbuox Yo^su^waa, maiv dungx gamh nziex ninh mbuo, weic zuqc yie zorqv ninh mbuo jiu bun meih mi'aqv. Yiem ninh mbuo mbu'ndongx maiv maaih yietc dauh haih mborqv duqv hingh meih. Liuz mbuo buatc taux dongh wuov jiez gorn, jiez gorn, jaa mbuo mangc taux yiem da'cietv yiemc jiez gorn se mbuo buatc taux Yo^su^waa caux jiez gorn weic dorh jienv dongh wuov ninh nyei baeng-maanh, dongh wuov mborqv jaax henv jiex, maaih qaqv jiex, maaih banh zeic jiex, mborqv jaax liouc jiex nyei baeng-maanh, yiem Gin^gan cuotv mingh mborqv jaax. Jiez gorn cuotv mingh nyei ziangh hoc mbuo buatc taux Ziouv gorngv mbuox Yo^su^waa ndaangc, liuz maiv dungx gamh nziex ninh mbuo. Naaiv weic ninh gorngv, Ziouv gorngv, Duqv yie zorqv ninh, yie zorqv Aa^mo^lai Mienh yietc zungv dongh jiu bun meih mi'aqv. Yiem ninh mbuo mbu'ndongx maiv maaih yietc dauh haih mborqv duqv hingh meih. Ninh norm dorngx mbuo hiuv taux gorngv Yo^su^waa yietc dauh dongh ninh haih bungx duqv laangc, ninh kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh, longc ninh nyei sienx fim bungx duqv laangc dongh caux win-wangv mborqv jaax. Liuz mbuo buatc taux mv kang nor mbuo aengx borqv jienv mingh taux yiem da'juov mingh taux 11 yiemc Ging-Sou liuz ninh mv kang gorngv, liuz mbuo buatc taux Yo^su^waa yiem Gin^gan ziangh muonz yangh jauv mingh taux wuov ziouc liemh zeih caux ninh mbuo mborqv jaax. Naaiv mbuo buatc taux dongh mv kang naaiv. Hiuv duqv gorngv jiez gorn dongh jaa mbuo mangc taux yiem da'betv yiemc, Ziouv jiez, mbuo buatc Yo^su^waa jiez gorn dorh jienv ninh nyei baeng-maanh yangh jauv ziangh muonz mingh taux mbuo hiuv duqv gorngv liemh mv gaengh duqv hitv kuonx, liuz mv baac ziouc liemh zeih caux Aa^mo^lai Mienh mborqv jaax. Liuz mbuo buatc taux mborqv jaax, jiez gorn mborqv, mbuo hnamv taux gorngv mborqv jaax nyei ziangh hoc ndau ndongc haaix zungv oix zuqc mingh taux oix zuqc maaih dorngx dingh fai hitv kuonx, liuz zorqv deix qaqv. Mv baac mbuo buatc Yo^su^waa dorh jienv baeng-maanh mingh caux Aa^mo^lai Mienh mborqv jaax, liuz dongh taux liemh zeih mingh taux ziouc liemh zeih mborqv jaax nyei ziangh hoc. Hnangv naaic mbuo buatc taux yietc kang mbuo mangc taux dongh wuov mbuo buatc Ziouv zoux bun Aa^mo^lai Mienh yiem I^saa^laa^en Mienh nyei, yiem Gi^mbe^on Zingh daix ninh mbuo camv haic, yaac zunc jienv daix jienv mingh Mbetc^ho^lon nyei jauv faaux jiex nyei dorngx, zunc daix jienv ninh mbuo mingh taux Aa^se^kaa Zingh caux Matv^ke^ndaa Zingh, Aa^mo^laa Mienh, biaux jienv I^saa^laa^en Mienh wuov zanc, Ziouv bun domh borqc yiem lungh ndortv njiec mborqv ninh mbuo mingh taux yiem Aa^se^kaa Zingh. Liuz ninh mbuo ziouc daic nzengc mi'aqv. Liuz mbuo mangc taux norm dorngx oc, mbuo buatc taux gorngv gengh peix fuc yaac mbuoqc horngh. Yo^su^waa dorh jienv zuangx baeng, yietc zungv baeng-maanh yangh jauv ziangh muonz mingh taux dongh wuov buangh Aa^mo^laa Mienh, liuz ziouc liemh zeih mborqv jaax. Mv baac mv gaengh taux mborqv nyei ziangh hoc mbuo buatc taux gorngv Ziouv, mbuo buatc Ziouv jiez gorn zoux bun ninh mbuo hnangv nor, zoux bun ninh mbuo da'yietv zoux bun ninh mbuo lunc nzengc. Zoux bun ninh mbuo lunc nzengc, mv norm dorngx nor eix leiz se mbuo hnamv taux gorngv bun ninh mbuo lunc nzengc se yiem ninh mbuo ganh nyei baeng fai ninh mbuo ganh nyei fingx lunc nzengc, zoux daaih bun ninh mbuo mv dongh hnyouv, zoux daaih bun ninh mbuo bun nqoi zoux ziex guanh. Liuz ninh mbuo laanh, ninh mbuo ganh benx win-wangv, ninh mbuo ganh nzorng ninh mbuo ganh, fai ninh mbuo ganh hoic ninh mbuo ganh. Hnangv naaic dongh bangc mv norm qangx naaic Ziouv ziouc bun Yo^su^waa caux yietc zungv baeng dongh wuov maaih qaqv nyei baeng zunc jienv ninh mbuo daix jienv mingh. Naaic daix jienv mingh, daix jienv mingh mv baac ninh mbuo biaux jienv yietc kang jiex yietc kang. Liuz mv daan mba'naaic hnangv, Ziouv aengx bun lungh dongh wuov duih borqc njiec daaih mborqv ninh mbuo daic camv jiex. Daic camv jiex, gauh camv jiex dongh wuov I^saa^laa^en Mienh daix ninh mbuo wuov, daix ninh mbuo nyei mienh. Dongh norm dorngx daaih mbuo buatc taux gorngv Ziouv, weic Ziouv tengx jienv Yo^su^waa yietc kang jiex yietc kang, dongh wuov mborqv jaax nyei ziangh hoc. Liuz mbuo aengx mangc mingh taux dongh naaiv se benx da'yietv kang. Liuz da'nyeic kang bun mbuo mangc taux da'nyeic kang, mba'hnoi dingh. Mba'hnoi dingh se Tin-Hungh dau Yo^su^waa daux gaux nyei waac, dongh mv kang naaiv. Liuz mbuo buatc taux dongh yiem 12 wuov yiemc Ging-Sou ninh gorngv, liuz Ziouv zorqv Aa^mo^lai Mienh jiu bun I^saa^laa^en Mienh wuov hnoi, liuz Yo^su^waa dorng jienv I^saa^laa^en Mienh tov Ziouv. Naaic ninh gorngv, Mba'hnoi aah! Dingh jienv Gi^mbe^on Zingh gu'nguaaic maah! Hlaax aah! Yiem jienv Aa^yaa^lon Torngx gu'nguaaic maah! Mbuo mangc taux dongh mv kang naaiv Yo^su^waa ninh dongh wuov jiez gorn dongh ninh mborqv jaax caux Aa^mo^lai Mienh mborqv jaax nyei ziangh hoc weic nyungc, se weic dongh wuov Yo^su^waa daux gaux tov Ziouv bun mba'hnoi dingh, liuz aengx bun hlaax dingh liemh hlaax liemh mv dongz. Liuz norm dorngx se mbuo hnamv taux gorngv weic haaix nyungc mba'hnoi dingh. Mba'hnoi dingh se weic daaih dingh jienv weic bun Yo^su^waa caux zuangx I^saa^laa^en Mienh caux dongh wuov I^saa^laa^en Mienh nyei baeng-maanh daaih weic oix mborqv hingh Aa^mo^lai Mienh. Liuz bun mbuo aengx mangc mingh taux ninh aengx gorngv gauh mengh bun mbuo yiem 13 wuov yiemc. Liuz Tin-Hungh dau Yo^su^waa daux gaux nyei waac, liuz ziouc hnangv nor, ziouc mba'hnoi dingh jienv, hlaax yaac maiv dongz aqv. Liuz zuov taux I^saa^laa^en Mienh mborqv hingh ninh mbuo nyei win-wangv wuov deix, mborqv hingh ninh mbuo nyei win-wangv. Mbuo hnamv taux mborqv hingh ninh mbuo nyei win-wangv, mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv dongh norm ziangh hoc bun mbuo mangc taux gorngv, mbuo buatc taux gorngv naaiv gorngv, jiex daaih mbuo buatc daaih yiem 13 naaiv yiemc Ging-Sou naaiv gorngv, naaiv deix sic fiev jienv yiem Yaa^san Sou, mba'hnoi dingh jienv ziangx lungh gu'nguaaic, maiv dongz oc, ninh gorngv maiv ndortv njiec aiv, aav lamh buangv yietc hnoi nyei ziangh hoc. Dongh norm dorngx naaiv mbuo hnamv taux gorngv mbuo buatc za'gengh haiz peix fuc haic oc, peix fuc, peix fuc dongh wuov Yo^su^waa daux gaux nyei waac, liuz Tin-Hungh dau Yo^su^waa daux gaux nyei waac, tov Ziouv tengx jienv weic Ziouv nyei domh qaqv weic nzie jienv Yo^su^waa caux zuangx baeng I^saa^laa^en Mienh, liuz weic mborqv win-wangv. Liuz mbuo aengx buatc maaih yietc kang Ging-Sou yiem 14 wuov yiemc, 14 yiemc Ging-Sou naaiv gorngv zinh ndaangc nyei hnoi caux nqa'haav hingv nyei hnoi. Maiv maaih jiex yietc norm hnoi hnangv naaiv norm hnoi, dongh Ziouv muangx baamh mienh nyei waac, se Ziouv weic I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax. Naaiv norm dorngx mbuo buatc gorngv cing gorngv mengh nyei weic bun taux mbuo. Liuz aengx bun mbuo hnamv taux gorngv dongh wuov Ziouv dau Yo^su^waa nyei daux gaux waac se weic mborqv hingh win-wangv, weic bun I^saa^laa^en Mienh caux Yo^su^waa dongh maaih bangc Ziouv nyei qaqv weic nzie jienv ninh mbuo. Liuz bun mbuo aengx mangc mingh aqv. Laengz mingh taux 15 wuov yiemc Ging-Sou mborqc, mingh taux 15 wuov yiemc, 15 wuov yiemc ninh gorngv, mbuo buatc taux Yo^su^waa dongh nyei baeng-maanh mborqv hingh Aa^mo^lai Mienh, liuz ziouc dorh jienv I^saa^laa^en Mienh nyei zuangx mienh baengh orn nyei daaux nqaang nzuonx ginh ganh qangv. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux dongh jiex daaih mbuo ih muonz mbuo hoqc nyei dongh wuov, mbuo yie yaac maiv haih lorz duqv dongh wuov ninh nyei mouz deic dongh wuov jangv mingh gorngv, lorz yiem dorh daaih yiem da'cietv yiemc mingh taux 15 yiemc zorqv daaih nzutv zunv liuz bun mbuo mangc taux gorngv weic mba'hnoi dingh nyei eix leiz se Tin-Hungh weic nzie jienv Yo^su^waa caux zuangx I^saa^laa^en Mienh weic mborqv hingh win-wangv. Hnangv naaic daaux nqaang daaih yie oix nzutv zunv, nzutv zunv daaih bun mbuo mangc gaax ih muonz nyei Ging-Sou njaaux bun mbuo duqv haaix nyungc. Mbuo buatc taux dongh wuov, mbuo buatc taux Yo^su^waa mborqv hingh win-wangv se ninh mv zeiz weic kaux ninh ganh nyei banh zeic fai kaux ninh nyei qaqv. Ninh mborqv hingh win-wangv se weic ninh bangc Ziouv nyei qaqv weic nzie jienv ninh, tengx jienv ninh, ninh cingx daaih haih mborqv duqv hingh win-wangv. Mbuo yaac fih hnangv nyei, oix duqv hingh win-wangv, mbuo oix zuqc kaux Ziouv nyei qaqv weic tengx mbuo hnoi-hnoi. Weic da'gorngv mbuo ih jaax hnoi laac mbuo yaac mv zeiz hnangv Yo^su^waa dongh wuov caux win-wangv doix-dekc mborqv win-wangv. Mbuo ih jaax hnoi mbuo yiem mv norm lungh ndiev ndaauc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem jienv mv norm lungh ndiev se benx dongh wuov Saadaan, mienv nyei hungh, oix lorz ziex nyungc guv guaix nyei za'eix. Mv baac Saadaan se oix zungh benx maaih ziex nyungc win-wangv daaih weic hoic mbuo. Ninh mbuo oix duqv hingh jiex daaih mbuo oix bangc Ziouv nyei qaqv weic nzie jienv mbuo, tengx jienv mbuo, hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, bun mbuo hingh jiex win-wangv. Longc jienv jiex se ih jaax hnoi mbuo hingh jiex nyei win-wangv se mbuo oix kaux mbuo nyei sienx fim, naaiv mbuo cingx daaih haih duqv hingh jiex win-wangv. Mbuo ih muonz mbuo juangc jienv mbuo hoqc nyei se mbuo dongh wuov nzutv zunv gorngv diqv dien dongh naaiv, aengx diu bun Yauh Fuqv Saeng-Die, Guoqv Niemh Saeng-Die aengx tengx mbuo borqv jienv deix mingh gorngv aengx gauh mengh bun mbuo. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Zanc Fin Fin-Saeng orqc, duqv dorh jienv mbuo ih muonz juangc jienv mangc taux naaiv douc Ging-Sou orqc, gorngv taux mba'hnoi dingh. Mv nzunc mbuo bieqc hnyouv deix aqv, gorngv weic haaix diuc mba'hnoi cingx daaih dingh. Mbuo jangx taux yiem Ging-Sou duqv buatc camv nyungc, ziex nyungc nyei mbuoqc horngh nyei jauv cuotv daaih, dongh yiem naaiv lungh ndiev cuotv daaih yietc nzunc hnangv nyei aqv. Hnangv lengc jeiv nyei, mbuo buatc taux gorngv yiem naaiv, yiem Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau daaih, wuom yiemx lungh ndiev orqc, yietc nzunc hnangv orqc, yiemx nzengc lungh ndiev. Mbuo buatc taux koiv-siqv nqoi daaih bun I^saa^laa^en Mienh duqv yangh jiex. Aengx maaih ziex nyungc nyei, mv baac lengc jeiv yie aengx gorngv taux naaiv mba'hnoi dingh. Mba'hnoi dingh aengx benx yietc nyungc nyei jauv dongh cuotv daaih yiem naaiv baamh gen nzunc nzunc hnangv. Naaiv mbuo buatc taux haaix nyungc? Mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh zeix daaih nyei, mbuo sienx nyei naaiv dauh Tin-Hungh, Tin-Hungh zeix maanc muotc daaih, Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc daaih, Tin-Hungh maaih hatc maaz, Tin-Hungh haih gunv jienv naaiv deix, Tin-Hungh haih zoux duqv, maaih naaiv dauh Tin-Hungh haih zoux duqv hnangv. Tin-Hungh zoux daaih bun mbuo buatc taux gorngv naaiv dauh Tin-Hungh za'gengh zien wuov dauh Tin-Hungh aqv. Dongh naaiv dauh Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz nyei wuov dauh Tin-Hungh aqv. Jangx wuov Zanc Fin Fin-Saeng dorh duqv gorngv taux mv gunv mbuo buatc taux gorngv yiem naaiv fin-saeng nzutv zunv daaih gorngv, nzutv zunv daaih gorngv mbuo buatc Yo^su^waa mborqv duqv hingh win-wangv se ninh kaux Ziouv nyei qaqv, kaux Tin-Hungh heuc mba'hnoi dingh jienv weic zuqc se gorngv dangh mba'hnoi ndortv liuz nor aengx hmuangx nyei aqv, mangc mv buatc wuov win-wangv mborqv aqv nor. Tov Tin-Hungh bun mba'hnoi dingh jienv liuz maaih ziangh hoc ndaauv nyei mborqv mborqv win-wangv, mborqv taux hingh. Fih hnangv nyei, mbuo nyei win-wangv nziex benx haaix nyungc, mv zeiz baeng fai mv baac benx ganh nyungc fai, dongh mbuo oix zuqc mborqv, oix zuqc bangc Tin-Hungh. Mv baac dongh yietc nyungc dongh mbuo haih mborqv duqv hingh se mbuo kaux Tin-Hungh nyei qaqv mbuo cingx daaih haih mborqv duqv hingh orqc. Naaiv deix yietc zungv nyungc-nyungc. Yaac fu fin-saeng aac, yaac fu fin-saeng muangx liuz hnangv nor, fin-saeng daux gaux, fin-saeng daux gaux tov jiex, mv zeiz mba'hnoi dingh maaih haaix nyungc ganh nyungc nyei jauv cuotv daaih dongh fin-saeng duqv hnangv Yo^su^waa tov jiex fai? Gorngv taux mba'hnoi dingh se bun taux Tin-Hungh se benx weic pou-tongx nyei jauv orqc. Hnangv jangx saeng duqv gorngv nor se benx Tin-Hungh se lungh se lauh se maanc muotc. Hnangv naaic ninh haih bun mba'hnoi dingh se mv zeiz beiv fuc nyei jauv bun ninh. Mv baac a'jangx mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv taux Ging-Sou gorngv ndo wuov, naaic benx yietc nzunc dongh Tin-Hungh muangx mbuo baamh mienh nyei waac. Tin-Hungh muangx mbuo baamh mienh nyei waac tov nyei jauv. Hnangv naaic, mbuo maaih sienx fim, mbuo haih gaamv duqv tov mba'hnoi dingh. Naaiv se benx ndo wuov yietc diuc dongh wuov buatc taux gorngv Yo^su^waa gengh maaih sienx fim yiem Tin-Hungh, ninh gaamv duqv tov ndo wuov jiex daaih mv maaih jiex nyei jauv, wuov ndaangc maengc yaac mv maaih jiex nyei jauv. Ndo wuov gaamv duqv gorngv Tin-Hungh haih zoux duqv hnangv nor, dongh naaiv nyungc sienx fim naaic aqv, ndo wuov Tin-Hungh yaac tengx jienv dau ninh daux gaux waac, bun mba'hnoi dingh. Naaiv benx diuc ndo wuov mbuo gorngv taux jiex daaih nyei jauv, yie a'jang lai fin-saeng naaic gaax yie, yie nza'hmien buonc oc. Maaih camv nyungc nyei dongh wuov mbuoqc horngh nyei sic aac, dongh wuov mbuo mv maaih sienx fim gaux duqv tov, mv baac Tin-Hungh yaac tengx zoux bun maaih camv nyei yiem mbuo nyei seix zeiv, weic zuqc Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh korv-lienh, naaiv se laengz zingh haic Tin-Hungh. Ndo wuov mbuo se gauh camv nor mbuo baamh mienh mbuo daux gaux gorngv tov ei Tin-Hungh nyei eix, mbuo qiemx zuqc wuov qiemx zuqc naaiv, tov ei Tin-Hungh nyei eix. Mv gaamv gorngv deqv jienv gorngv ndo wuov bun mba'hnoi dingh fai bun haaix nyungc, ndo wuov mbuox Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo mv gaamv za'gengh tov hlo nyei sic. Naaiv se ih ganh nyei buonc se weic laengz gorngv ndo wuov caa zuqc sienx fim camv haic. Naaiv ndo wuov ih hnoi nyei jauv se gengh duqv orn hnyouv nyei oc. Mbuo gorngv mbuo Ziouv Tin-Hungh naaic muangx mbuo daux gaux nyei waac liuz, mbuo gaamv tov mbuo haih duqv buatc. Ndo wuov se laengz zingh Tin-Hungh se tov taan deix mbuo naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, duqv aengx jaa deix tipv deix bun mbuo buatc taux gorngv naaiv Tin-Hungh, naaiv benx pou-tong nyei dongh Tin-Hungh zoux duqv aqv. Wuov benx mbuo baamh mienh oc, mbuo baamh mienh mbuo mv maaih hatc maaz haih gunv duqv taux dongh naaiv deix nyei jauv. Mv baac naaiv deix jauv se dongh Tin-Hungh ganh haih gunv duqv nyei jauv, se benx pou-tong nyei jauv oc. Hnangv naaic nor, mv baac mbuo bangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh, tov Tin-Hungh. Fih hnangv nyei yiem naaiv baamh gen ziex nyungc nyei jauv benx dongh wuov baamh mienh mv haih zoux nyei jauv, mv baac Tin-Hungh haih zoux nyungc-nyungc nyei. Nor gu'liemh fin-saeng ni, gu'liemh fin-saeng aac, wuov fin-saeng buatc taux ih muonz gorngv taux mba'hnoi dingh, fin-saeng nyei nza'hmien buonc ni duqv buatc taux naaiv douc Ging-Sou aengx oix jaa deix fai, fai fin-saeng nyei nza'hmien buonc mv zeiz mba'hnoi dingh, mv baac maaih haaix nyungc nyei mbuoqc horngh nyei jauv fai lengc jeiv nyei jauv oix daaih taan deix bun mbuo. O, laengz zingh lorqc, laengz zingh Tin-Hungh nduov. Yie gorngv taux naaic nor, mv haih gorngv haaix nyungc camv, mv baac peix fuqv haic hnangv. Peix fuqv haic mbuo nyei Tin-Hungh, dongh zeix maanc muotc wuov dauh liuz aeqv, mv deix yietc zungv sic bun Tin-Hungh se mv maaih haaix nyungc lengc jeiv, mv baac bun mbuo naaic benx peix fuqv haic nyei jauv. Se hnangv jiex daaih Tin-Hungh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, wuov bun koiv nqoi lo haaix deix naaic maaih gorngv mv nzengc lorqc. Mv baac mba'hnoi mbuo buatc mba'hnoi benx ziux lungh njang bun lungh ndiev mienh, mv baac Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv, weic zuqc ninh ganh zeix daaih liuz ninh maaih lingc gunv mba'hnoi, maaih lingc gunv hlaax nyungc-nyungc aqv. Liuz nyungc-nyungc oix zuqc ei Tin-Hungh nyei waac nyei. Yo^su^waa nyei buonc nor mbuo yaac peix fuqv nyei weic zuqc ninh maaih sienx fim gaux. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh mv longc hluotv yietc deix, ninh qiemx zuqc nyei ziangh hoc ninh za'gengh tov Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac za'gengh dauh ninh nyei waac. Naaiv benx dongh wuov mbuo dauh dauh qiemx zuqc zuotc yaac horpc zuqc zuotc nyei jauv hnangv lorqc. Liuz sienx mbuo nyei Tin-Hungh maaih qaqv maaih lingc zoux nyungc-nyungc, Tin-Hungh haih zoux nyungc-nyungc. Mbuo yaac zuotc jienv Yo^su^waa nyei nyungc mbuo, mv nziex mbuo maiv haih mbuox Tin-Hungh dingh mba'hnoi, mv baac yiem nyungc-nyungc jauv, yiem nyungc-nyungc sic mbuo daaih horpc zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh tengx mbuo nyei orqc. Mbuo naaiv oc, gorngv mbuo naaiv duqv laengz zingh oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh gu'nyuoz fin-saeng orqc, aengx duqv jaax deix tipv deix bun mbuo duqv hnamv taux Tin-Hungh nyei qaqv. Tin-Hungh hatc maaz mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Tin-Hungh haih zoux duqv nyungc-nyungc. Gorqv-kaeqv ni, gorqv-kaeqv aac. Aa laah, yiem gu'nyuoz fin-saeng gorngv yie mangc jienv ziex nyungc ziex nyungc nyei, yie fiev jienv naaiv laah. Yie fiev jienv naaiv zeiv. Yie gorngv gu'nyuoz fin-saeng gorngv wuov, mba'hnoi dingh, ninh gorngv taux wuov, koiv yaac dingh, wuom, wuov koiv-siqv dingh, Jor^ndaen Ndaaih wuom yaac dingh. Ninh buatc wuov domh nziaaux yaac dingh zeiz fai? Ging-Sou maaih ziex nyungc dingh. O, gengh se gorngv taux dingh naaic, weic zuqc mv deix sic naaiv wuov, mv deix baamh mienh haih zoux duqv, Tin-Hungh zoux duqv. Mv baac ei hnangv wuov caux fin-saeng gorngv nor, weic Tin-Hungh bun mv deix sic dingh se weic Tin-Hungh muangx mbuo mienh, mbuo nyei daux gaux waac nyei aqv. Mv joux waac naaiv gengh orn hnyouv lorqc, za'gengh orn hnyouv taux mbuo. Mbuo daux gaux waac dauh baav naaic mv oix daux gaux, hnangv ganh daux gaux naaic hnangv gorngv, gorngv liuz gan nziaaux mingh mi'aqv fai mv zeiz. Tin-Hungh muangx mbuo nyei waac, Tin-Hungh dau mbuo nyei waac. Tin-Hungh zungv zoux mv deix peix fu haic nyei sic weic zuqc wuov, weic zuqc mbuo daux gaux waac nyei. Mbuo mv nungx lueic, mv nungx ngaih, mv nungx lueic, hnangv gorngv daux gaux waac daux gaux caux Tin-Hungh. Longc hnyouv nyei oc, orn hnyouv. Yie dauh mv baac haiz daux gaux lueic nyei. Daux gaux lueic, fin-saeng gorngv zuqc haaix nor zuqc daux gaux, hiuv duqv Tin-Hungh muangx, Tin-Hungh muangx mbuo daux gaux waac zuqc daux gaux. Laengz zingh fin-saeng lorqc. Hnangv naaiv ndaangc aav dangh yie aengx jaax deix mv baac ndaangc yie oix bun fin-saeng mbuo hnamv jienv deix ndaangc liuz aav dangh bun mbuo duqv juangc jienv aengx taan deix oc. Hnangv naaiv mbuo buatc taux gorngv loz-hnoi nyei ziangh hoc oc, yiem Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, yiem Noyaa nyei ziangh hoc, yiem loz-ngaengc waac oc, liuz caux jienv yiem Ging-Sou nyei waac mbuo gengh buatc ziex nyungc nyei mbuoqc horngh nyei sic cuotv daaih dongh Tin-Hungh zoux. Tin-Hungh za'gengh zoux liuz baamh mienh za'gengh duqv buatc daaih nor gengh za'gengh mbuoqc horngh haic oc. Hnangv Ziouv Yesu nyei ziangh hoc mienh daic yaac aengx Ziouv Yesu aengx heuc nangh daaih oc, hnangv naaiv nor mienh normh ndung oc, Tin-Hungh aengx bun ninh mbuo duqv muangx duqv haiz liuz aeqv, hnangv naaiv nor ih jaax hnoi ni mbuo Tin-Hungh jaax se zoux jienv mbuoqc horngh nyei sic nyei fai? Liuz fin-saeng mbuo ni, fin-saeng mbuo nyei buonc duqv lengc jeiv nyei duqv buatc fai duqv maaih deix naaiv nyungc nyei qangx fai buatc Tin-Hungh duqv zoux deix haaix nyungc weic mbuo duqv daaih juangc jienv aengx taan deix, laanh taan deix dongh buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv liuz haih orn hnyouv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh gorngv hnangv a'jang wuov zanc fin-saeng nzutv zunv naaic gorngv mbuo zuqc bangc kaux Ziouv Tin-Hungh hnangv orqc. Mbuo yaac fih hnangv nyei orqc, oix zuqc, oix duqv hingh fai oix buatc mbuoqc horngh nyei jauv, nyungc-nyungc nyei jauv nor, mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh, oix zuqc bangc Tin-Hungh. Tin-Hungh haih zoux duqv hnangv. Hnangv naaiv nor, naaiv mbuo bun fin-saeng mbuo hnamv jienv deix. Hnangv naaiv yiem nyei nza'hmien buonc ndaangc orqc, nyei nza'hmien buonc dongh lengc jeiv nyei duqv Tin-Hungh ganh zoux mbuoqc horngh nyei jauv, Tin-Hungh ganh hnangv haaix nor tengx yie, se maaih yietc kang orqc, dongh Tin-Hungh ganh zorc yie nyei baengc. Hnangv naaiv nor, Tin-Hungh ganh zorc yie nyei baengc. Yie yiem yie cuotv seix daaih, yie butv baengc orqc. Zinh ndaangc naaic maa mbuo die mbuo sienx jienv mienv nyei hnangv naaiv nor, mv gaengh daaih sienx kaux Tin-Hungh. Liuz yie cuotv seix daaih butv baengc, ninh mbuo nongc qaqv sipv mienv, sipv mienv, sipv mienv, sipv mienv. Sipv yaac maiv longx, dorh mingh lorz ndie-sai orqc, dorh mingh ndie-sai biauv lorz ndie-sai yaac mv longx, dorh mingh, mingh, mingh aengx mingh, aengx mingh, mingh gorx ndie-sai fai wuov ninh mbuo nyei ndie-sai mueic zungv jangx duqv aqv. Yietv buatc nyei die nyei lui-houx puix jienv huaav dauh naaic hiuv aqv, weic gorngv naaiv jeic nyauh nyei die, ninh mbuo heuc nyei jeic nyauh nor orqc. Hnangv naaiv nor, liuz aqv, nqa'haav hnangv haaix nor cingx daaih haih duqv Tin-Hungh zorc liuz haih duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic se nqa'haav mv maaih jauv cuotv aqv. Liuz domh mienh yaac mv maaih jauv cuotv aqv, gorngv hnangv haaix zorc mv longx aqv. Liuz dorh daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Dorh daaih sienx kaux Tin-Hungh liuz, ninh mbuo daux gaux weic liuz aqv, longx nyei aqv, yiem duqv taux ih zanc 44 hnyangx aqv. Naaiv se Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hatc maaz. Tin-Hungh zoux, se gorngv mv maaih Tin-Hungh nor, hnamv daaih mv maaih Lai Jiem yiem naaiv 44 hnyangx aqv, gorqv-kaeqv. Laanh mv zeiz 44 hnyangx hnangv, yaac junc nyei, Tin-Hungh yaac benx junc bun meih junc henv winh ga'naaiv. Tin-Hungh mangc duqv longx haic, uix duqv longx haic, bun meih sin zaangc henv haic. Mv daan meih maaih maengc ziangh hnangv, meih zungv maaih qaqv mingh ndiqv mborngz la'haaix ni zoux zingh nyungc zingh nyungc. Yaac ga'sie yaac hlo jienv faaux, buoz-zaux yaac hlo jienv faaux, nqorngv yaac hlo jienv hmien jienv hlo. Tin-Hungh bun. Gorngv maaih yie hniev-sou 70 jaan hnangv lorqc, mv camv lorqc, 70 jaan. Tin-Hungh za'gengh yie mbuo duqv longx haic, yie mbuo duqv longx haic. Tin-Hungh lorqc. Hnangv naaiv nor, bun buo dauh fin-saeng, hnangv naaiv nor mbaih jienv mangc gaax haaix dauh, haaix dauh duqv buatc deix fai Tin-Hungh duqv zoux deix haaix nyungc orqc, yietc dauh yietc dauh nyei nza'hmien buonc se hnamv daaih ganh nyungc deix, mv baac mbuo duqv taan deix weic benx hnyouv qaqv laanh orn laanh nyei hnyouv. Zanc fin-saeng ni, fin-saeng lengc jeiv nyei oix maaih deix zingh ginx fai nyungc zeiv fai dongh cuotv mingh fu-sux Tin-Hungh liuz buatc Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux nyei jauv orqc, hnangv haaix nor bun mba'hnoi dingh orqc. Yie ganh nyei maengc se yie yietc liuz laac mv la'kuqv. Gorngv taux gaax ih zanc yie daaux nqaang daaih yie buatc naaic, hnangv jiu-baang doic fai buatc mienh muoz laac maaih deix ninh mbuo sienx Ziouv daaih maaih deix buatc ninh mbuo gengh aqv, guangc diuv kouv nyei, guangc in-mbiaatc kouv nyei. Mv baac maaih deix corc sienx Ziouv daaih maaih deix duqv 20 lengh hnyangx nyei ziangh hoc, mv baac ninh mbuo yaac sienx Ziouv, mv baac buatc ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaic ninh mbuo nyei maengc naaic ninh mbuo zungv oix sienx Tin-Hungh, mv baac buatc ninh mbuo guangc diuv guangc mv duqv. Yie yietc dauh laac wuov zanc naaic yie mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, yie yienx diuv. Mv baac sienx Tin-Hungh daaih za'gengh haiz yietc dangh hnangv haaix za'laaic hnangv bueix njormh nyie daaih za'laaic la'kuqv mi'aqv. Za'laaic la'kuqv, za'laaic dongh wuov yie yienx diuv nyei jauv za'laaic jiex mi'aqv, za'laaic nzengc mi'aqv. Dongh yie buatc gorngv taux Ziouv tengx yie buatc norm dorngx naaic yie buatc gengh peix fuc weic zuqc yie zinh ndaangc yie yienx diuv nyei ziangh hoc laaix gorngv taux gorngv yie yienx duqv diuv hopv laaix yie jaiv oc, da'danh jaiv mun mbongx jienv ndau souv mv zaqc. Maaih deix zorc baamc jienv ndau la'kuqv mv duqv sin, duqv diuv hopv liuz jaiv zaqc, da'danh jaiv zaqc. Hnangv naaic nor yie buatc gorngv taux gorngv, yie jiu gorngv mbuox, yie jiu gorngv nyei zingh ginx bun mienh muoz gorngv, yie guangc diuv laaix hnangv baeng hlang dangx nor, ndekv daaih baeng hlang dangx nor, ninh za'laaic la'kuqv diuv mi'aqv. Liuz yaac yie nyei da'danh jaiv yaac Ziouv yaac tengx zorc longx mi'aqv. Yie jiu gorngv ih zanc Ziouv aengx yie duqv 50 lengh hnyangx mv baac da'danh jaiv longx henv daaih hnangv houh saeng nor. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh. Nor laengz zingh oc, laengz zingh oc, zanc fin-saeng nyei nza'hmien buonc nyei zingh ginx waac oc. Naaiv yietc nyungc yiem Tin-Hungh nyei qaqv yaac fih hnangv nyei liuz, yaac yiem fin-saeng nyei hnyouv, dongh fin-saeng gengh bangc Tin-Hungh, yaac gengh oix guangc hnyouv hnangv naaic nor, yaac bangc Tin-Hungh nyei qaqv yaac gengh oix guangc liuz, Tin-Hungh gengh haih tengx jienv, tengx guangc duqv. Naaiv se yaac benx yietc nyungc yaac mbuoqc horngh nyei sic, dongh Tin-Hungh ganh tengx, Tin-Hungh nyei qaqv oc haih tengx duqv mbuo. Se gorngv mbuo bangc Tin-Hungh yaac mbuo ganh aengx zorqv qaqv daaih aengx tengx oc, hnangv naaic nor mbuo ganh mbuo haih guangc duqv. Yaac fu fin-saeng ni, mbuo yaac fu fin-saeng fu-sux daaih lauh auv aqv, duqv maaih deix hnyouv zingh ginx waac fai maaih deix haaix nyungc nyei experience fai ประสบการณ์ buangh jiex nyei jauv daaih orn hnyouv taux yie mbuo. O, nduov laengz zingh Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv, Maa^laa^kai 3 zaang 6 yiemc, gorngv nduov, Yie se Ziouv, maiv goiv yienc. Ninh nduov, Hipv^lu Sou 13 zaang 8 yiemc gorngv Ziouv maiv goiv yienc, a'hnoi ih hnoi se yietc liuz. Hnangv naaic nor mbuo laengz zingh Ziouv oc, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ziangh jienv nyei. Liuz aeqv, ih ganh nyei nza'hmien buonc se jangx taux a'hnoi nyei hnoi la'gorngv taux wuov, caux mienh muoz gorngv taux wuov Tin-Hungh haaix nor tengx yie mbuo siex, wuov zanc yie fu-sux Tin-Hungh yiem siex dongh wuov, yie mbuo oix zuqc suiv cuotv leiz-baaix dorngh naaic, ndongc wuov maiv dorngx mingh zoux leiz-baaix. Daux gaux, daux gaux gau, maaih dauh ndongc wuov Janx-Taiv fin-saeng heuc daaih lorz yie, yaac mv gaengh hiuv jiex ninh. Mv baac ninh gorngv nduov wuov ninh mbuo maaih leiz-baaix dorngh kungx aqv, nduov wuov yiem naaic Seattle, heuc yie mbuo nduov wuov njunh duqv mingh yiem ninh mbuo nyei dorngx. Liuz aeqv, nduov wuov doix jienv norm ziangh hoc dongh yie mbuo cuotv naaic ndaangc naaic aeqv, nduov wuov yie mbuo maaiz ndau nor gorngv yie mbuo ganh gomv leiz-baaix dorngh aqv. Liuz mingh goix ndiangx liuz zuqc hnoi aqv, Janx hungh jaa daaih gorngv, Ov, yie mbuo zoux dorngc sic mi'aqv, goix ndiangx dongh wuov ndau dongh wuov benx ndau ndorn nyei dorngx, dongh wuov horpc zuqc bun gaengv bun norqc yiem nyei dorngx. Hnangv naaic nzong ndau se daaih nduov wuov oix zuqc zuangx ndiangx da'nqaang liuz aengx oix zuqc nduov wuov naetv jienv nduov wuov nzaangc gorngv nduov wuov bun benx ndau ndorn nyei dorngx, mv kuv gomv biauv, mv kuv zoux hnyungv aqv, nduov wuov zuqc bun lomc zaangc yiem nyei dorngx, yiem nyei ga'naaiv hnangv, bun gaengv yiem, bun norqc yiem hnangv nor. Ndortv hnyouv gorx, ndortv nyaanh camv. Liuz aeqv, maaih deix yaac gorngv mbuo mingh nduov wuov gox hungh jaa faaux saanx mingh gorngv sic caengx sic daaih duqv nyaanh nzuonx nor, mv baac aengx jaa ndortv nyaanh jaa camv jienv mingh, 60,000 ndorn, i nzunc, i nzunc caengx sic nyei jaan-tengx yaac mv hingh nor, za'naaic hnamv jienv oix maaic guangc nzong ndau aqv. Liuz yaac maiv dauh longc aqv. Liuz nzunc hnoi nduov wuov Janx hungh jaa aengx baac gorngv, Ov, hnangv naaic mbuo goix ndiangx, zuqc zuangx ndiangx 4 hnyangx jiex daaih meih mbuo mv zuangx, meih mbuo laengz zuangx yaac mv zuangx. Nduov wuov zuqc baac da'nqaang yietc hnoi 100 ndorn, yietc hnoi 100 ndorn 4 hnyangx, gengh camv haic nor, nduov wuov ziouc laengz zuangx ndiangx aqv nor, nduov wuov maaih cingv dauh Janx nor, dongh wuov daaih tengx yie mbuo mbenc za'eix gorngv oix zuqc zuangx haaix nyungc ndiangx haaix norm dorngx wuov. Dauh Janx mingh mangc, ninh mbuo gorngv, Ov, mangc daaih ndau mv zeiz ndau ndorn aqv. Wuov zuqc aengx heuc hungh jaa daaih mangc nzunc hnangv. Ninh ziouc tengx yie mbuo. Ziouc wuov nor ninh mv zuqc zoux norm gong aqv. Ninh horpc zuqc daaih taux aengx waac fangx daaih aengx mbuox yie mbuo zuangx ndiangx haaix ndau ndau, mv baac ninh gorngv, Ov, yie mangc liuz mbuo nyei ndau naaiv ih zanc naaiv mv zeiz ndau ndorn aqv. Nduov wuov yie laengz tengx meih mbuo heuc Janx hungh jaa daaih mangc gorngv mv zeiz ndau ndorn nor mbuo mv zuqc zuangx ndiangx aqv. Nor nduov wuov ninh gengh mbuox hungh jaa daaih mangc liuz, nzong ndau benx ndau longx, mv zeiz ndau ndorn. Liuz aeqv, yie mbuo aengx duqv maaic naaic nzong ndau orqc. Wuov zanc maaic guangc 100 lengh yaac maiv dauh maaiz. Nduov wuov haaix dauh yaac mv longc aqv. Zuqc guangc hnangv nor, nduov wuov nqa'haav duqv maaic duqv aav lamh yietc ziux ndorn, aav lamh yietc ziux ndorn. Liuz nduov wuov jiu-baang mienh gengh a'hneiv gorx orqc, nduov wuov zuqc ninh mbuo gengh hnangv jangx ndortv nzengc nyungc-nyungc aqv. Liuz doix jienv nduov wuov dongh mv gaengh maaic deix ndau naaic nduov wuov, aengx wuov dauh Janx-Taiv fin-saeng aqv, nqemh yie mbuo mv bieqc ninh mbuo Lutheran jiu-baang, zunc yie mbuo cuotv liuz aengx maaic leiz-baaix dorngh. Aengx doix jienv nduov wuov duqv deix nyaanh daaih maaiz norm leiz-baaix dorngh se jienv aqv. Benx mbuoqc horngh nyei jauv dongh wuov Seattle mienh muoz gengh saauv zanc yietc jangx torqc nor, Tin-Hungh gengh haih tiuv ndau ndorn benx ndau longx, Tin-Hungh haih tiuv ndau wuov, yie mbuo njiec buonv, njiec buonv 200 lengh cin haih duqv leic zinh taux aav lamh 300 lengh cin, ndau wuov duqv maaiz leiz-baaix dorngh, zoux leiz-baaix ceng, maaiz ndutv leiz-baaix dorngh. Naaiv se aengx maaih nyaanh zengc caux jienv, naaiv se benx mbuoqc horngh nyei jauv dongh wuov, haaix zanc yietc jangx taux gorngv Tin-Hungh haih tiuv duqv, tiuv duqv nyei mbuo gaamv. Wow, nor mbuo mbaix buoz laengz zingh Tin-Hungh oc. Mba'hnoi dingh oc, mbuo buatc taux gorngv Yo^su^waa oc, tov mba'hnoi dingh, mv baac yaac fuqv fin-saeng mbuo duqv buatc duqv, mbuo buatc qangx Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh ninh mbuo nyei Seattle jiu-baang oc, hnangv haaix nor ceix fuqv dongh ninh mbuo ndau ndorn nyei ziangh hoc oc, Tin-Hungh bun ninh mbuo zorqv ndiangx goix nzengc liuz, 4 hnyangx dongh mv zuangx ndau nyei ziangh hoc, mv zuangx ndiangx ziangh hoc, Tin-Hungh bun ndau nqaai, mv ndau mv ndorn aqv. Tin-Hungh ganh hnangv jaax gorngv maaih nyei za'eix dongh mbuo zungv hnamv zaaic nyei aqv. Hnangv naaiv nor ih zanc mangc da'nqaang mingh gengh oix ceng Tin-Hungh, oix ceng Tin-Hungh hnangv oc. Hnangv naaiv gengh Tin-Hungh maaih qaqv maaih hatc maaz haih zoux duqv orqc ziex nyungc nyei mbuoqc horngh nyei jauv, nyungc-nyungc Tin-Hungh haih zoux duqv, mv baac nzunc baav mbuo zuov, o, zoux hnyouv Tin-Hungh mv zoux weic mbuo, mv zoux weic mbuo, mv baac mv dungx faix hnyouv, mv dungx ndortv hnyouv, kaux Ziouv Tin-Hungh gunv bangc kaux Ziouv Tin-Hungh. Gunv ninh fin-saeng ni, fin-saeng aac, fin-saeng nyei nza'hmien buonc oix maaih deix hnyouv, orn hnyouv taux mbuo yietc zungv mienh muoz fai oc. Se gorngv benx yie ganh nyei buonc nor, yie dongh wuov zanc yie laengz nzuih sienx Tin-Hungh daaih mv baac hnyouv mv sienx. Liuz yie mbuo biaux deic-bung jiex wuov ndaaih orqc, liuz wuov caux jienv dongh wuov dorh yie mbuo jiex nzangv, biaux deic-bung daaih janx guai nzangv. Liuz wuov mbuo deic-bung naaic se da'faanh haiz yietv haiz mbiungc zouv zoux nyei, haiz maaih nziaaux yaac borngz mba'lingc nor, mbiungc aqv dangh taux aqv, domh mbiungc taux aqv. Liuz aqv, nzunc naaiv yie mbuo yiem wuov domh ndoqv gu'nguaaic naaic, yiem wuov ndaaih gu'nguaaic naaic, liuz wuov haiz hnangv nor, liuz aqv gamh nziex gau, liuz yiem hnyouv hnamv gorngv naaiv, liuz wuov aengx duih mbiungc naaic, nzangv yaac faix, wuom zuqc lamh bieqc aqv, aengx maaih nziaaux, aengx duih domh mbiungc nor, borngz mba'lingc ndongc naaic hmuangx nor, liuz wuov ndongc haaix yaac yie sienx gau zanc daaih mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh orqc. Liuz gorngv naaic benx liuz wuov benx bun ziangh hoc bun yie mbuo, bun yie hiuv duqv gorngv naaic aqv, dangh domh nziaaux yietv taux aqv, liuz wuov nzangv mbienv naaiv daic aqv. Yie hnangv nor sienx nyei nor liuz, mv maaih dorngx kaux aqv orqc. Liuz aqv, naaic benx yie nyei za'gengh yiem yie ganh nyei hnyouv daux gaux da'yietv nzunc. Yie gorngv tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh liuz wuov bun domh mbiungc, bun nziaaux mingh ganh bung, liuz liuz wuov daaih mv hiuv duqv hnangv naaiv gorngv lorqc, za'gengh hnangv nor tov hnangv. Tov Tin-Hungh njoux yie mbuo, bun domh mbiungc, bun domh nziaaux mingh ganh bung nor liuz aqv, gengh peix fuc gau. Liuz za'gengh daux gaux liuz yie hnangv naaic tov liuz aqv, liuz wuov aav dangh lauh dangh yaac mv haiz mbiungc daaih nor, gengh mv haiz mi'aqv oc. Mbiungc gengh mingh mi'aqv. Liuz aqv, yie mbuo daaih cuotv maengc hnangv nor orqc. Liuz yie ganh haiz hnangv gaax, yiem naaic daaih zinh ndaangc wuov douc naaic, mienh gorngv doqc Yesu mienh naaic mv haiz zuqc yie orqc. Mv baac yiem nzunc naaic aqv, mienh gorngv doqc Yesu mienh naaic haiz gorngv zuqc yie nyei. Liuz yie benx nyei mbuoqc horngh haic nyei sic weic zuqc haih benx duqv gau, se gorngv mv zeiz Tin-Hungh bun naaic nziaaux mbiungc mingh ganh bung nor hnangv, maaih deix zungv mv zuqc buangh mbiungc nziaaux zungv ndortv daic mi'aqv, maaih nyei jiex ndaaih naaic. Liuz naaiv benx yie nyei nza'hmien buonc lorqc, bun ganh dauh naaic haiz mv zeiz mv benx, mv baac bun yie naaic deix nyei mbuoqc horngh nyei sic dongh wuov Tin-Hungh za'gengh njoux yie mbuo cuotv daaih naaic. Liuz yaac buatc ga'hlen maaih nziaauc doic ndau wuov dongh hiuv duqv nyei mienh naaic, mv gaengh sienx Tin-Hungh nor, ninh mbuo maaih maengc za'gengh aqc nyei benx ndouv zinh lo haaix, hopv diuv lo haaix, mingh hienx auv lo haaix, mv deix jauv naaic. Mv baac dongh hnangv yie nor, dongh ninh mbuo mv gaengh za'gengh goiv hnyouv nyei ziangh hoc zoux deix jauv, mv baac zuqc duqv nqa'haav za'gengh yietv goiv hnyouv liuz za'gengh benx ganh dauh mienh mi'aqv, mv deix jauv guangc nzengc. Naaiv se benx yie buatc nyei jauv orqc. Liuz Tin-Hungh naaic ndau wuov ninh haih zoux ziex nyungc dongh wuov tengx mbuo zieqv duqv ninh dongh haaix dauh, tengx mbuo zieqv duqv Tin-Hungh dongh za'gengh dongh zeix maanc muotc Tin-Hungh, yaac dongh hnamv mbuo, korv-lienh mbuo, oix tengx mbuo, oix dau mbuo nyei waac wuov dauh Tin-Hungh lorqc. Naaiv gorngv mbuo naaiv oc. Laengz zingh oc. Wow, laengz zingh Tin-Hungh oc, ceng Tin-Hungh. Mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh ganh zoux mbuoqc horngh nyei sic, liouh jienv guei liemh fin-saeng nyei maengc. Tin-Hungh maaih za'eix weic wuov kang mv bun mbiungc duqv duih daaih, mv bun domh nziaaux buonc daaih bun wuov nzangv mbienv liuz bun fin-saeng mbuo ndortv daic. Fin-saeng, Tin-Hungh liouh jienv fin-saeng nyei maengc daaih, Tin-Hungh maaih za'eix weic bun fin-saeng benx fuqv cuotv yiem dienx taaih guei weih fin-saeng oc, duqv njaaux Ging-Sou zunh doz yiem wuov dienx taaih tengx mienh dorh mienh, bun mienh duqv hiuv taux Tin-Hungh ceix ninh mbuo sienx fim daaih lauz ndaauv taux ih zanc. Naaiv Tin-Hungh maaih za'eix, Tin-Hungh maaih za'eix, Tin-Hungh maaih za'eix yiem dauh dauh nyei maengc, dongh Tin-Hungh ganh goux njoux meih caux yie daaih. Hnangv yie gorngv oc, yie ganh nyei nza'hmien buonc dongh Tin-Hungh ganh ginv yie, faix nyei ziangh hoc Tin-Hungh ganh njoux yie, bun yie duqv maaih maengc ziangh jienv liuz, Tin-Hungh ganh dorh jienv yie yietc kang jiex yietc kang. Mv gunv yie mv duqv benx fuqv ndongc haaix camv, mv baac Tin-Hungh liouh jienv yie nyei maengc daaih bun yie aengx duqv benx fuqv bun taux Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev wuov nyungc. Hnangv nor nor, mienh muoz dongh Tin-Hungh duqv zoux mbuoqc horngh nyei sic liouh mbuo nyei maengc, caux nyei maengc fai zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc gu'nyuoz. Naaiv Tin-Hungh maaih za'eix, Tin-Hungh oix longc meih, bun meih maaih qangx hinc Tin-Hungh nyei njang-laangc bun taux lungh ndiev mienh, maaih bun meih maaih buonc caux jienv yie duqv maaih buonc fu-sux Ziouv Tin-Hungh hnangv Yo^su^waa nor orqc. Tin-Hungh ganh bun mba'hnoi dingh njiec bun ninh duqv zoux Tin-Hungh gong, zoux ziangx Tin-Hungh nyei gong, dongh Tin-Hungh ganh paaiv se dorh jienv ninh mbuo, dongh Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac bun Apc^laa^ham, oix bun ninh mbuo duqv bieqc taux Kaa^naa^an Deic-Bung. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei orqc, duqv dorh jienv Yo^su^waa bun mba'hnoi dingh se weic oix bun Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac duqv zoux ziangx se Yo^su^waa duqv dorh jienv I^saa^laa^en Mienh mingh taux I^saa^laa^en Deic-Bung fai Kaa^naa^an Deic-Bung. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Gorqv-kaeqv nqa'haav laai gorqv-kaeqv ni, daaih yie mbuo gorngv nzengc mv bun gorqv-kaeqv gorngv nor, dangh gorqv-kaeqv faix hnyouv, gorqv-kaeqv aengx gorngv, ninh mbuo gorngv faix hnyouv nyei mienh naaic wuov biorngh biei cuotv ndutv nzengc. Gorngv aengx mv bun gorngv nor, dangh naaic aengx faix hnyouv gauh camv nor, nyaah aengx ndutv taux jienv aqv. Mv baac gorqv-kaeqv ni maaih deix nyungc aengx taan deix, aengx orn deix, yie mbuo hnyouv, mienh muoz hnyouv. O laah, duqv haiz ziex dauh ziex dauh nyei orqc. Fin-saeng nyei guangc diuv Tin-Hungh tengx hnangv baengh hlang ndutv nor. Laengz zingh Tin-Hungh. Yaac taux ndau wuov yaac fu fin-saeng nyei za'gengh Tin-Hungh tiuv ndau, ndau-ndorn benx ndau-nqaai. Naaiv za'gengh feix fuc haic nyei. Taux gu'nguaaz fin-saeng nyei Tin-Hungh torngv jienv bun ninh mv buangh zuqc orqv nyei sic, zuqc ninh maaih maengc ziangh zoux Ziouv nyei gong. Laah, meih nyei buonc za'gengh Tin-Hungh njoux meih cuotv daaih orqc. Mv zeiz gorngv njoux bun meih maaih maengc ziangh hnangv, yaac bun meih sin wangc siangx, nyanc duqv henv, hmien yaac hlo, sin yaac hlo, yaac maaih cong-mengh camv. Longc hnyouv haic oc. Laah, zien-zien nor yie ganh nyei buonc nor camv haic lorqc laah. Wuov yie mbuo hiuv duqv gorngv yie ganh nyei maengc nor se benx mbuo benx domh naanc mienh fai guh hanh mienh oc, domh mienh leih doic liuz nor mbuo ganh ndortv naanc, kouv buangh ziex nyungc Tin-Hungh dorh jienv. Tin-Hungh goux jienv bun ziex nyungc camv gorngv mv zeiz ndau wuov mbuo ganh nyei haih lorz duqv buatc, mbuo haih hoqc sou fai haih mingh doqc sou fai maaih haaix nyungc, mbuo haih maaih jauv mingh, gengh maiv maaih jauv mingh aqv. Mbuo maiv domh mienh, mienh gengh maiv maaih jauv mingh, mv baac Tin-Hungh dorh aqv. Maaih camv haic oc laah. Mv baac ih hnoi naaiv yie oix zorqv nyei buonc dingh njiec, yie oix gorngv taux dauh ndau wuov Janx-Ba'miuh sieqv ih hnoi gouv loqc, mv zeiz hnoi, a'hnoi mingh caux ninh mbuo nyanc an hnaangx orqc, caux ninh mbuo nyei, ninh mbuo Janx-Ba'miuh nyei ndau wuov muoz-doic cien-ceqv nyanc la'an hnaangx, ninh mbuo heuc mingh caux ninh mbuo nyanc la'an hnaangx. Naaiv mingh caux ninh mbuo nyanc, ninh mbuo gorngv diuh ninh mbuo ndau wuov ninh nyei, weic zuqc yie naaic taux ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih ndau wuov mienh douc sou taux zinh koux nyei jauv nyei fai, yie oix longc dauh mienh zoux zinh koux yie naaiv Zingh Maix mbuo nyei dienx taaih nyei gorn naaiv. Ninh mbuo gorngv, ov, maaih nyei, mv baac se mv dauh naaiv ih zanc naaiv mv gaengh duqv cuotv zuqc wuonx loh. Ninh gorngv, ov, ninh haaix nor wuonx jienv loh naaic nor, yie ninh haaix nor zoux nyei zinh koux. Ninh gorngv, naaiv ninh gorngv, maiv doic cingv. Naaiv ninh mbuo gorngv, ov, mv dauh muoc naaiv, zinh ndaangc ninh ndau wuov, ih zanc ninh mv yiem jienv ndau wuov loh, wuonx loh fai mv heuc wuonx loh, yiem wuov loh, yiem wuov จังหวัดตาก, yiem wuov จังหวัดตาก, yiem wuov norm จังหวัดตาก, norm saengv. Naaiv dongh 5 hnyangx jiex daaih wuov, ninh zuqc ninh nyei ndau wuov, ninh benx mangc fu'jueiv, ninh benx fin-saeng, ninh doqc zinh koux mv baac ninh mangc benx fin-saeng goux fu'jueiv, mangc fu'jueiv. Naaiv ninh mbuo nyei doic mv a'hneiv, mv a'hneiv weic zuqc ninh buatc ninh benx mbong zaangc nyei mienh, mbong zaangc mienh mv a'hneiv, naaiv lorz sic gox ninh, gorngv ninh mborqv fu'jueiv, zoux fu'jueiv mun, hnyouv mv benx, mv haih zoux fin-saeng naaiv. Laah ninh mbuo gox taux ปวีณา wuov. Se gorngv ปวีณา ninh mbuo Taiv deic mbuo hiuv duqv gorngv benx yietc norm hungh, ninh longc hungh jaa leiz gunv fu'jueiv faix nyei mienh, fu'jueiv faix nyei mienh, mbuo bung naaic leiz gunv duqv jienv haic. Haaix dauh la'guaih mborqv fu'jueiv fai nor, aengx zoux yiem taux ndau horqc dorngh nyei dorngx nor za'gengh oix zuqc dingc zuiz hlo haic. Naaiv ninh zuqc deix doic mv oix ninh daaih lorz sic bun ninh, ninh zuqc bieqc loh. 5 hnyangx. Nor ninh gengh zuqc bieqc loh 5 hnyangx. Ninh nor jiex daaih mv norm ndau wuov janx nyei nyic hlaax naaiv, nor ninh yiem buangv 5 hnyangx mi'aqv. Daaih ndau wuov hungh jaa bun fienx daaih mbuox ndau wuov domh mienh fai mbuox ndau wuov haaix dauh mienh muoz-doic nyei aqv, heuc ndau wuov daaih zoux sou zorqv ninh cuotv loh duqv aqv nor, weic zuqc ninh yiem buangv aqv nor. Nor ninh gorngv, laaih ninh gorngv joux waac yie haiz fei fu haic. Ninh gorngv, ninh mbuox ninh die ninh maa mbuo ninh gorx mbuo mv nungx daaih zoux sou bun ninh cuotv loh. Ninh gorngv ninh mv gaengh haih cuotv loh duqv. Weic haaix diuc? Se weic ninh gorngv yiem naaiv loh maaih mienh dongh ninh bieqc loh 5 hnyangx, ninh dorh duqv mienh sienx Ziouv yiem wuov loh camv haic. Mv deix mienh nyei sienx fim maiv gaengh henv, ninh mbuo corc mv gaengh haih maaih hnyouv gan Tin-Hungh duqv longx. Ninh gorngv ninh cuotv loh maiv gaengh duqv, ninh oix zuqc yiem douc yiem wuov loh gunv naaiv deix mienh. Nor ninh mbuox hungh jaa, ninh gorngv ninh gaengh cuotv loh mv duqv. Ninh mbuox ninh nyei doic gorngv ninh cuotv loh mv duqv, ninh aengx tov yiem. Nor ninh gorngv, zien-zien nor ninh maiv leiz yiem loh aqv. Mv baac hungh jaa buatc ninh, buatc ninh nyei hnyouv za'gengh dorh wuov deix mienh hnamv waaic fai yangh dorngc jauv, hnamv waaic jauv naaic za'gengh longx camv haic. Za'gengh longx, za'gengh goiv hnyouv longx. Buatc ninh yietc dauh naaic, tengx wuov deix m'sieqv dorn oix guanh naaic, za'gengh ziex dauh ndau wuov maaih nzauh fai yiem wuov loh yaac maaih fu'jueiv nyei, dauh baav fu'jueiv naaic, mbuo yungz fu'jueiv yiem wuov loh naaic, maaih guaax naaic, daaih zuqc yiem wuov loh mangc, mv haih zorqv cuotv. Hungh jaa mv maaih leiz caeqv ndau fu'jueiv faix naaic, caux ninh maa caeqv faix mv duqv. Mv dauh janx tengx mangc yaac tengx njaaux ninh mbuo, tengx dorh ninh mbuo zoux leiz-baaix, baaux nzung zoux ziex nyungc. Yie haiz mv deix fienx yie haiz gengh haiz peix fu haic. Mv maaih haaix dauh oix bieqc loh mingh zoux Ziouv nyei gong, ninh yiem wuov loh, ninh zoux Ziouv nyei gong, ninh taux ziangh hoc cuotv ninh ziouc maiv cuotv. Yie buatc ninh hnangv Baulo nyei sieqv nor, hnangv Baulo nyei sieqv nor. Yie haiz mv deix waac ninh haiz za'gengh benx peix fu haic nyei jauv. Naaiv mv zeiz mbu'ndongx nyei sic. Yie gengh haiz liuz nor yie haiz, yie gorngv dauh sieqv haaix zanc cuotv nor, mbuox ninh daaih lorz yie oc nor. Yie mbuox jienv ninh mbuo mienh muoz-doic nyei. Hnangv nor se haiz duqv haiz naaiv haiz orn hnyouv lorqc. Haiz orn hnyouv ganh sienx fim nyei mienh. Naaiv mv zeiz la'guaih nyei sic, ih zanc ninh yiem jienv loh nyei, mv baac weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv ninh wuov loh, mv zeiz gorngv ninh zuiz aqv. Weic zuqc ninh mienh dongh ninh zuiz naaic dorng mi'aqv, ninh zuiz nzengc mi'aqv, mv baac ninh caux yiem wuov loh se weic Ziouv nyei gong. Hnangv nor gorngv, se gorngv ninh mangc ndongc gorngv ninh bieqc mingh yiem wuov loh se mv benx, mv zeiz caqv-boqc nyei jauv. Tin-Hungh ganh maaih kuv za'eix weic ninh nyei maengc dorh jienv ninh oc. Wuov mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh yaac ceng taaih naaiv dauh, mv dauh muoc oc, naaiv dauh Janx-Baeqc Miuc-Muoc hnangv naaic nor. Ga'kaeqv, ga'kaeqv nor, yie mbuo zuqc fungx meih bieqc loh fai? Mv mingh aqv. Laaih yie mv maaih cong-mengh ndongc meih nor, meih nor gauh maaih cong-mengh yie, meih nor gauh haih zunh doz longx, meih gauh zuqc bieqc ndaangc. Naaiv laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh dongh ih muonz mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, duqv juangc jienv mangc taux ih muonz nyei hoc-dauh orqc, gorngv taux Yo^su^waa daux gaux tov Tin-Hungh orqc bun mba'hnoi ding weic ninh mbuo haih duqv mborqv naaiv Aa^mo^lai Mienh, duqv mborqv hingh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh liuz, yiem naaiv mbuoqc horngh nyei sic cuotv daaih nyei qangx, mbuo Zanc Fin-Saeng gorngv mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo yaac haih zoux duqv, mbuo yaac haih tov Tin-Hungh duqv orqc, Tin-Hungh yaac haih zoux weic mbuo nyei nza'hmien buonc. Yie mbuo naaiv deix biei biaa dauh yaac duqv maaih qangx taan deix orqc, yie mbuo nyei nza'hmien buonc nyei zingh ginx waac. Fih hnangv nyei mienh muoz, mbuo gunv bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh. Maaih ziex dauh dongh meih mbuo duqv bangc Ziouv Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh fai daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh fai, tov Tin-Hungh ganh tengx meih mbuo, bun meih mbuo tov yiem Tin-Hungh nyei korv-lienh, Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh yaac haih tengx duqv meih mbuo, bun meih mbuo yaac duqv haih buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv hnangv haaix nor haih tengx meih mbuo. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, ih muonz mbuo duqv bieqc daaih yiem gorn taux setv mueiz duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou. Fih hnangv nyei, mv dungx la'kuqv oc, yiem dinh norm leiz-baaix hmz mbuo aengx duqv nzuonx daaih juangc jienv buangh doic, aengx hoqc jienv, aengx borqv jienv gengh orqc, mangc jienv Ging-Sou nyei waac mingh orqc, yietc kang yietc kang orqc, mbuo duqv ceix mbuo nyei sienx fim liepc wuonv mbuo nyei gorn-ndoqv. Hnangv naaic nor laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc. Liuz aqv, setv mueiz nqa'haav orqc, tov yie buatc maaih ziex, za'gengh laah maaih ziex dauh laengz zingh ninh mbuo dongh ninh mbuo mborqv nzaangc daaih camv nyei laanh nziex mv buatc bei. Yie ganh yie naaiv yie buatc nzengc ninh mbuo mborqv ninh mbuo fiev nzaangc daaih, daaih baav yie zorqv ninh mbuo nyei nzaangc cuotv nyei naaiv gu'nguaaic bun mbuo buatc oc. Liuz nor siou jienv, nor se laengz zingh ziex dauh oc, laengz zingh. Da'yietv dauh nor yie buatc wuov Yienc Henrik oc, ninh nor fungx daaih camv nyei. Ninh gorngv daaih ninh tov Tin-Hungh ceix fuqv lorz haaix yaac gorngv ziex nyungc Tin-Hungh nyei, laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc. Za'gengh maaih ziex dauh camv nyei laah, maaih camv haic oc, ndau wuov ninh mbuo fiev daaih. Maaih dauh yie buatc Bienh Da'gueix naaiv ninh yaac fiev daaih oc, laengz zingh oc. Se gorngv mborqv nzaangc wuov deix nor ninh dongh ndau wuov mbuo kungx mangc buatc nor ninh faaux nyei, mv baac se gorngv mbuo mborqv nzaangc daaih nor ninh lengc jeiv nyei cuotv daaih nqaengc haic oc, cuotv daaih nqaengc haic, se laengz zingh camv. Maaih ziex dauh yie buatc wuov, dauh ndau wuov Goiv Zou, Goiv Zou fai Goiv Zou ninh yaac fiev daaih yaac za'gengh cuotv nyei naaiv. Hnangv daaih laai yaac buatc nyei beiv lorqc. Aengx caux dauh Saeng-Bienh Zanx, Saeng-Bienh Zanx yiem naaiv, aengx caux dauh Zioux Sen beiv yiem naaiv duqv buatc se longx hnyouv oc. Laengz zingh mbuo dongh mbuo duqv bun waac daaih orn hnyouv yie mbuo, yaac bun mbu'ndongx nyeiz daaih, bun Za'fin Fin-Saeng oc, ninh dorh Ging-Sou yaac bun ninh, aengx caux bun nuqv yiem naaiv, yaac laengz zingh oc, laengz zingh ziex dauh yiem naaiv yie buatc nzengc. Aengx caux dauh lengc jeiv nor, dauh ndau wuov Dangc Muic Setv nor, beiv Dangc Muic Cietv, beiv Dangc Muic Sienx, Muic Sienx nor, beiv buatc ninh za'gengh fiev nzaangc daaih ndaauv haic. Laengz zingh camv oc, laengz zingh camv ziex dauh naaiv yie mbuo buatc nzengc. Laengz zingh. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz oc, yiem gorn taux setv mueiz meih mbuo duqv zoux doic caux jienv oc, orn hnyouv doic yiem naaiv, juangc jienv zimh jienv zaah jienv oc, yiem naaiv dienx taaih muangx jienv mingh hnangv naaiv nor, benx hnyouv qaqv bun yie mbuo oc, hnangv naaiv benx hnyouv qaqv bun yie mbuo, bun naaiv deix buo dauh fin-saeng dongh ninh mbuo jien nyei oc, mbenc Ging-Sou daaih oc, lengc jeiv nyei yiem Meiv Guoqv wuov deix oc, ninh mbuo zuqc jiez sin nziouv nyei, mv baac ninh mbuo a'hneiv nyei jiez sin daaih mbenc naaiv deix Ging-Sou daaih njaaux mbuo. Nor tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz oc, dongh bun hnyouv qaqv daaih jiu tong gorngv waac, lengc jeiv nyei ziangh hoc duqv zoqc mv duqv maaih qangx jiu tong caux mbuo fai doqc mbuo nyei dauh dauh nyei waac, dauh dauh nyei mbuox oc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc. Nor ga'lienh fin-saeng aac, tov fin-saeng daux gaux, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo gengh laengz zingh haic meih nyei en. Yie mbuo duqv ih ndorm juangc jienv hoqc taux nduov Yo^su^waa nyei jauv. Nduov, Ziouv aac, meih zoux nyei sic za'gengh peix fuqv haic, tengx yie mbuo hiuv duqv meih hnangv haaix nor goux meih nyei mienh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc, tengx jienv Zanc Fin Fin-Saeng ih ndorm njaaux yie mbuo deix jauv yaac jiex liuz, mbuo yietc dauh aengx gorngv deix taux Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem yie mbuo buatc nyei dorngx fai yiem yie mbuo nyei maengc. Ziouv aac, za'gengh laengz zingh haic meih. Meih Ging-Sou ganh gorngv jienv meih yietc liuz mv goiv yienc. Ziouv aac, meih dongh yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, maaih domh qaqv, maaih domh lingc nyei Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih oc, Ziouv aac. Liuz yie mbuo yaac aengx oix norm ziangh hoc nzunc yie mbuo nzengc mbuo naaiv aqv. Liuz tov Ziouv ganh ceix fuqv bun dauh dauh dongh bieqc daaih naaiv muangx naaiv dienx taaih nyei mienh, juangc jienv orn hnyouv, juangc jienv hoqc, maaih camv dauh nyei fiev waac daaih orn hnyouv. Laengz zingh haic Tin-Hungh nyei en, yaac daux gaux weic yie mbuo. Tov Ziouv yaac fih hnangv nyei tengx jienv ninh mbuo dauh dauh muangx nyei mienh maaih cong-mengh haih hoqc duqv, zipv duqv daaih da'faanh dongh longx nyei wuov deix daaih longc tengx ninh mbuo ganh nyei maengc, yaac aengx tengx ga'hlen mienh nyei wuov muoz deix jiu-baang doic fai hmuangv doic haih jaa sienx wuonv jienv Tin-Hungh mingh. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv oc. Yaac tov Ziouv ganh aengx tengx jienv yie mbuo biaa dauh yaac longx nyei, diuh nzunc aengx duqv mbenc jienv mingh, borqv jienv mingh. Yie mbuo dor ziqc Ziouv nyei en oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh diuh nzunc aengx buangh. Weic naaiv naaiv dor ziqc Ziouv oc. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh, laengz zingh ziex dauh fin-saeng, lengc jeiv nyei ndau wuov ih hnoi nor, Zanc Fin Fin-Saeng oc duqv mbenc Ging-Sou. Yie duqv fin-saeng za'gengh longc ziangh hoc camv nyei zoux deix bun guai yaac mbenc Ging-Sou la'haaix. Yaac laengz zingh yaac fin-saeng tengx jienv tipv ndau wuov, gu'nyuoz fin-saeng lengc jeiv nyei aqv laai oc. Buatc hmien jangx hmien hlo nyei longx haic, laengz zingh oc. Hnangv nor mbuo ziangh hoc nzengc nzengc mbuo naaiv nor mbuo bye bye mienh muoz oc. Dieh norm leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Hnangv nor se bye bye oc. Mienh muoz.